Tambak sila. Pasok nyo kaya si Kerry dyan. Putang ina. Ayop eh. Injured kasi. KD. Short, ina mo. Powell, 4-3. Rebound. Kawhi. Kawhi. Okay. Mga tatlong tres pa pare. Kahit kanino. Kawhi. Layo. Boom! Okay, isa na lang. Mainit si Kawhi ha. Mainit si Kawhi. Nag-a-update na yung Android. Nag-a-update na. Hayaan nyo lang mag-update. Yun lang. Huli. Yun lang. Sayang. Si Kawhi mainit, Pax. Utang. Yan. Ayan na. I-check. Screen. I-check. I-check. All 29. Walang iya ka, Kawhi. Ganyan-ganyan yung tutuspok sana sa Warriors nun eh. Kaso in-injure ni Sasha Pachulia. Okay? Panlamang. Ayan na yung Android. Ayan na yung Android. Uy, dating magkakampi. Step back. It's Kawhi show na. Walang iya ka, Kawhi. Kaya kinatakutan din to ni Lolo Brun dati. Okay, lamang na tayo ha. Pero walang kumpiyansa. Andiyan na sila Wemby sa lobo ulit oh. Eh Kawhi, mainit si Kawhi. Hindi pa sumasablay yan. Yun lang. Ayun na. Kawhi versus Wemby. Uy! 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 Foul. Nice one. Ang laki ni Wemby. Parang haba. Panungkit talaga eh. Sengun? Wala ka naman yan pare. Karte BI. BI? Uy! Kawhi na naman. Kawhi na naman? Wala. Android! Kala ko Android talaga eh. Huli. Huli ka, boy! Kawhi! Bah! Gagi! Kawhi versus everybody. Walang yato si Kawhi, oh. Tuwang-tuwa si Balmer, oh. Namumula na yung mukha ka. Happy, eh. Umapit pa yun. Fax. KD, libre. Malamig. Wemby, point guard, oh. Huli ka. Ang inakala ko mahuhuli sa likod. Ang anong sipag ni Wemby. JB, shot clock, JB. JB. Tira. KD. Bah! Umabot pa. Okay, 4. Mainit, pare. Team USA versus Team World. Mainit, mainit. Wemby, 4-3. Sumagot. Yawa. Kawhi. Kawhi. KD na naman, libreng-libre. Yun lang. Sablay mo. Tangay na. All 38. Yawa. Kawhi. Kawhi! Oh! Holy shit, si Kawhi. Anong nangyari dito? Walang niyang Kawhi to. Uy, Kawhi, all-star yan. Hindi yan playoffs. Putangin mo, umawa. Kay Kawhi, pare. Tinutulak na si Kawhi. Tangina mo, JB! Kay Kawhi kasi! Mainit eh! Jamal Animal? Yun lang. Yun lang, puta. Oh, tama na kayo. Kay Kawhi na. Kawhi, ay na. Doon sa Android. Doon sa Android. Counted! Nagsusuper saiyan na yung Android. Pangol yan, Kawhi. Pangol yan, pare. Pasok mo. Nice one. All 43. Tangina. Ina. Mainit na depensahan na. Depensahan na. Ako si Jamal. Tangina mo. Tapal ka, boy. Bronson. Tangina mo. Kalabaw lang natanda. Buti na lang. Nandyan si Lolo Bron. Insurance. Wemby. Patay. Gagi, mainit. Ang ganda ng depensahan eh. Pwede naman pala, kaya nyo naman pala ganyan depensahan eh. Bakit din yung gawin yan umpisa pa lang? Hindi maganda talaga, maganda-ganda yung all-star lagi. Wemby, huwag kang kakabahan. Wemby, sablay talo ka dyan, pare. Okay na. All 45. Sino kaya titira dito? May Durant eh. May Lolo Bron. May Kawhi. May Bronson po. Putang ino, mga clutch player nasa loob oh. Kawhi? Ay, puke ng ina. Ay, Kawhi na to. Ay, kay Kawhi na to. Ay, Kawhi na to. Ayan na. Kawhi. Kawhi. Step back. For the win. Bah! Android Kawhi! Mabisa kang animal ka, pare. Oh, ina, 31 points si Kawhi. Walang ya. Hayop. 12 minutes. 31 points. Tapos ang kakampi mo dyan, mga superstar. Mabisa ka. Wala nang OT. One good din na lang to.
Yung titira dito. Si Towns. Ah! Ala! Webe! Woo! Angina, disappointed si Wemby, oh. Angina, gusto kasi manalo ni Wemby. Kudos kay Wemby, guys, ha? Kudos kay Wemby. Sineryoso talaga yung All-Star. Dapat ganyan. Ganyan ang dapat tularan. Wag yung mga papetics-petics. Ayun, no? Libreng-libre. Nyew. Sumobra ng konti. Sumobra ng konti. Konti lang naman, konti. Nice try, nice try.